Dibata si ringan i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan isehken kami bandu i bas erpagi-pagi enda. Tetap igejapken kami kekelengenndu la ersibar man kami. Seh pe paksa enda Tuhan, lit ka kami bas mejuah-juah. O Bapa, i bas kentisik nari pe ibenaken kami me ibadah kebaktin guna memperingeti kenangkihenndu Yesus Kristus kami nangkih ku Surga. Tuhan, i bas kekelengenndu man kami la ersibar. Bapa, gelahna i bas ibadah enda pe kari, Kam tetap si nemani kami. Kuasaindu pusuh peraten kami, gelahna kai kari katandu si dengkehken kami arah kemahenndu, pandita kami, banci ka pe iantusi kami. Jenari Tuhan nambahi kiniteken kami, guna reh ngasupna kami ndalani i bas kegeluhen wari-wari kami. O Tuhan, ertoto kami kerna kemahenndu pandita kami, si nehken katandu kari Tuhan. Kuasaindu ia alu Kesahndu si Badia, gelah banci kari persiapen si enggo sikapkenna pe Bapa, isehkenna sentudu bagi sura-surandu. Rikut pe pertua kami si mbabe liturgis Tuhan, enda pe Kam kari si ngajarisa ia, gelahna kai kari si isehkenna pe banci ka tersehe arah kata si isehkenndu wari si sendah. Bapa, kerina kami muat bagin i bas ibadah kebaktin kami enda. Pemusik, bage pe song leader, rikut pe anak-anak kami, kekelengen kami, operator, infokus, ras piga-piga kami perpulungen ras serayanndu i gereja enda, Tuhan. Tuhan, ipakendu sendah kami guna muat bagin i bas ibadah enda, guna kiniulin, tambah pujin man bandu saja. Dage Bapa, ibenaken kami me kebaktin enda, bena-benana nari seh pendungina endesken kami ku bas tanNdu. Alamindu kal kami Bapa i bas kinilatunggungen kami, segelah pasu-pasundu pe tetap banci ialoken kami. I bas Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Senina ras turang, lit jenda piga-piga si sehken kami man banta kerna momo, e me si pemena kerna ibadahta tanggal 24 Mei tetap sibahan i rumah, janah ipandu i bas gerejata nari alu live streaming. Bage pe kerna PA Mamre Moria Permata si biasana sibahan, sekalenda minggu si reh lang. Erkiteken kita minggu si reh, e me pekan kebaktin, pekan doa sedoni sibahan i rumahta masing-masing. Jenari senina ras turang, i bas pekan doa si enggo sikapken i bas agenda Moderamen nari, si pemena lebe, pra pekan doa enda sibenaken sendah, wari Kamis, tanggal 21 Jadi enda banci sisehken kami man banta kerina, kerna momo enda, mari dage siikuti, khusus i bas pekan doa enda kerina, ula kita absen senina ras turang, gelah megegehken kita kerina, i bas sangana gundari situasita, nehken pertotonta man Tuhan, terkhusus topik doa si pemena e me kerna COVID-19 enda. Enda banci momo sehken kami, jenari bengket kita ku kata penaruh. Mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Sendah enda kita pulung guna ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Kenangkihen Tuhanta ku Surga ncidahken man banta uga belinna kuasa Dibata i bas Kristus Yesus. Ia enggo mate, tapi keke i bas wari peteluken, jenari nangkih me Ia ku Surga. Kenangkihen Yesus e sada jaminen man banta, maka kita si tek man Yesus lanai ikuasai kematen, janah i bas paksana kupa, bengket me kita ku Surga, e me ingan si enggo isikapken Dibata genduari nari man banta. Genduari idilo Dibata kita guna tetap nggeluh ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta gelah tetap ersada ras nggeluh ni Kristus. Gia kita mentasi kiniseran ras kematen, lanai bo e jadi kebiaren, tapi jadi dalan kiniersadan ras Dibata. Dage arah perayan enda, ate Dibata petetap ukurta ngaloken keselamaten si enggo isikapkenNa man banta. Kebaktin enda lit i bas gelar Dibata Bapa si nempa langit ras doni, i bas AnakNa Jesus Kristus si enggo nangkih ku Surga, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani geluh manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kita kerina gelah. Amin. Berita kerna perbahanen ras sura-sura Dibata. Asum Ia masu-masu, sirang Ia ras kalak e, iangkat Ia ku Surga. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita rende. Pujin kerna kiniulin pendahin Tuhan Jesus. Dibata enggo ncidahken kiniulin pendahin alu naluken kuasa kematen, jenari nangkih ku Surga. Ia mereken jaminen keselamaten man manusia si tek man baNa. Janah genduari mulih Ia ku Surga guna nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Terpujilah Tuhan i bas kerina perbahanenNa. Sipuji Tuhan i bas keselamaten si enggo isikapkenNa man banta arah ras kita rende. Si kinilangasapen manusia i bas ngaloken padan Dibata. Dibata enggo nuduhken kiniulin pendahinNa. IsikapkenNa pe Surga jadi inganta ersada ras Ia rasa lalap. Enda me si jadi jaminen keselamaten man banta. Tetap nge ndia ukurta ngaloken jaminen si enggo isikapken Dibata man banta? Genduari, idilo Dibata kita guna tetap nggeluh, ngusih kegeluhen si enggo ilakokenNa i doni enda. Dahin enda me si njagai geluhta, gelah tetap ersada ras nggeluh ni Kristus. Marilah siakuken dosa ras kearun ateta man Dibata, arah ras kita rende. Berita si mpetetap ukur manusia si erpengarapen man Dibata. Aminna pe Jesus enggo nangkih ku Surga, labo kita itadingkenNa, sebab Ia erpadan nikapken ingan man kalak si tek man baNa. Nina Tuhan, "Labo kam Kutadingken melumang, Reh nge aku mulihken ndahi kam i bas rumah bapangku mbas ingan, janah lawes me aku nikapken ingan man bandu. Tuhu kap enda, adi lang, labo kukataken bage man bandu." Sipuji Tuhan si petetap ukurta arah ende-endenta. Adi ras Jesus malem nari musuhta, iperdiateken daweh kita ban kelengna. Amin gia jumpa erbage percuban, la kap itadingkenna kita isampatina. Malem ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, merat jadi menahang, musuh pe jadi salah. Adi ras Jesus terdamena ukurta, iberena kepentarenna idur kuasana. Dauh me dage ukur ras ate ceda, ukur mehuli turah ban sialoken katana. Malem me ate je kita pe dat dame, ras keriahen ukur, bene me kebiaren, tading me keguluten, berat jadi menahang, musuh pe jadi salah. Seh paksana kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena, si ibuat i bas Kitap Heber bindu 11, menaken ayat 1 seh 6. Pengogen enda siogeken secara tunggal, e maka man banta mari siperdiateken Kitap Heber bindu 11, menaken ayat 1 seh 6. Bagenda kata Tuhan. Erkiniteken man Dibata. Erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Erkiteken kinitekenna, kalak si nuria ipujiken Dibata. Erkiteken tek man Dibata kap, maka siangka kerina si nasa lit Dibata si njadikenca arah katana. Kerina teridah ijadikenna i bas si la teridah nari. Erkiteken kiniteken Abil man Dibata, maka ipersembahkenna man Dibata persembahen si ulin asangken persembahen Kain. Perbahan ia tek, dat pujin ia i bas Dibata nari, maka ia kalak bujur. Sabap ialoken Dibata persembahenna, erkiteken tek maka ngerana dage ia genduari, aminna pe ia enggo mate. Erkiteken kiniteken Enoh man Dibata, maka la ia mate. Tapi ia iangkat ku Dibata, janah ise pe la ngasup njumpai ia, sebab ia enggo iangkat Dibata. I bas Pustaka Si Badia lit tersurat maka ope denga Enoh iangkat enggo leben ibahanna si sentudu ras peraten Dibata. I Ise pe la ngasup ndalanken si sentudu ras peraten Dibata, adi la kin erkiniteken. Sebab kerina si reh ndahi Dibata arus tek maka Dibata lit, dingen iberekenNa upah man kalak si ndarami Ia. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Haleluya. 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 Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita ndengkehken Kata Dibata i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto pengendes man Tuhan, toto kita. I bas perkuah ate Dibata, kekelengen Tuhan Yesus Kristus, ras bage pe penemani kuasa Kesah Si Badia kegeluhen kami anak-anak Tuhan seh paksa enda, lit kami bas mejuah-juah, janah pe Tuhan banci kami ngelakoken kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Enda pe sada momen kesempaten man kami guna lebih ngangkai tole kerna sura-sura Tuhan, maka kami enda kerina enggo jadiken Tuhan anak-anak Dibata, pewaris-pewaris e me Kinirajan Surga. Bapa kami si ni Surga, i bas paksa enda, kami kerina anak-anakNdu enggo sikap lako ndengkehken KataNdu, Tuhan. BereNdu kami kepentaren, kuasaindu kami alu kuasa Tuhan, kuasa Kesah Si Badia, gelah KataNdu banci reh tangkasna man kami. Bagem Tuhan, kami reh ertoto man baNdu bas gelar AnakNdu, Tuhan kami, Yesus Kristus. Amin. Si jadi nats khotbahta i bas paksa enda, e me i bas kitab Injil Markus, Markus 16 ayat 14 seh 20, ogeken kami man banta kerina. Dungna Yesus ncidahken baNa man ajar-ajar si 11 kalak. Asum ia paksa man kerina, ipandang Yesus ia kerina, sabap la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. La ia tek nandangi kalak si enggo ngidah Yesus nggeluh mulihi. Jenari nina Yesus man ajar-ajarNa, "Laweslah, siari doni enda, jenari beritaken Berita Si Meriah man kerina manusia. Ise si tek dingen iperidiken terkelin kap pagi, tapi ise si la tek ia pagi iukum. Kalak si tek lit pagi tandana e me, ipelawesna setan-setan i bas gelarKu, ngerana ia i bas cakap si mbaru e. Adi icikepna nipe ntah inemna racun, labo kaden pe ia. Itamakenna tanna ku babo kalak sakit, malem pinakit e." Kenca Tuhan Yesus ngerana man ajar-ajar, iangkat me Ia ku Surga. I jah Ia kundul arah kemuhen Dibata. Lawes ajar-ajar, janah erberita ia ku japa pe. Tuhan nampati ia i bas dahinna, janah Tuhan pe ikut erdahin ras-ras kalak enda. Ibahan Tuhan maka i japa pe kalak enda meritaken berita si bas Dibata nari e, i je pe jadi tanda kuasa ras tanda sengget. Seh jenda. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Salom man banta ras selamat kita mperingeti wari kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Tentu enda sada Rikutken enggo ndai iogeken bas liturgita, Tuhan Yesus nangkih ku surga, berarti sada jaminen man banta maka kita pe atan guna bengket ku bas kegeluhen i bas Kinirajan Surga. Injil mencatat, termasuk Injil Markus, maka sada peristiwa penting e me, kenca Tuhan Yesus mate, Ia keke, e maka lit 40 wari dekahna, Ia ncidahken diriNa man kerina jelma si nterem alu erbage-bage cara, janah si e ilakoken Tuhan, Ia maka membuktiken Ia tuhu-tuhu enggo keke ras tuhu-tuhu nggeluh. Tapi singetken jenda, ajar-ajar Tuhan Yesus sendiri ipandang Yesus perban la lit kinitekenna ras mersik ukurna. Bahkan man jelma si nterem Yesus ncidahken diriNa, tapi ajar-ajar enda ragu ras la tek kerna kesaksin jelma si nterem enda. Enda me maka kataken Yesus, kalak enda la lit kinitekenna dingen mersik ukurna. E maka Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajar, lako netapken perukuren ajar-ajar enda, kiniteken ajar-ajar enda. Janah Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajar, la saja gelahna mpegegehi kiniteken ajar-ajar, tapi pe mereken tugas si mulia. Tugas si penting, e me usur igelari amanat agung. Nina Yesus, "Laweslah, siari doni enda jenari beritaken Berita Si Mehuli man kerina manusia." Lebih lengkap tersurat bas Matius 28 ayat 16 seh 20. Kitab Markus mencatat maka Berita Si Meriah e harus ipeseh man kerina makhluk, artina secara universal. Janah ikataken maka ise si tek dingen iperidiken ia terkelin, tapi ise si la tek, ia pagi dat ukumen i bas Dibata nari ia. Ertina maka enda nuriken man banta keselamaten hanya satu-satunya dapat diperoleh melalui kinitekenta man Tuhan Yesus Kristus. Janah ikataken maka kalak si tek e ibere Dibata kuasa. Ibereken Dibata kuasa. Ibereken Tuhan Yesus kuasa man kalak si tek. Tuhan mereken man banta kekuaten ras perlindungen memampuken kita nggeluh i bas kiniteken di dalam iman percaya. Rasul Paulus ngataken, "Sebab erdandanken lias ate Dibata nge, ia, kam enggo terkelin erkiteken tek man Tuhan Yesus Kristus." Jadi, kiniteken e sendiri labo bekas perbahanenta, tapi pemere Dibata, pemere Dibata. E maka kenca Yesus ncidahken diriNa, Ia ncidahken diriNa, enda peristiwa penting. Ia mereken tugas man ajar-ajar ras gegeh kuasa jadi gegehna i bas mberitaken Berita Si Meriah. I je me Ia iangkat ku Surga, janah nina Ia enggo kundul arah kemuhen Dibata. Ia enggo kundul arah kemuhen Dibata. Jenda sidah i bas ayat 19 enda, ia. Adi sinin bandingken ras ayat 14, nina i bas ayat 14, Yesus ncidahken diriNa man ajar-ajar. Tapi i bas ayat 19 ikataken, kenca Tuhan Yesus ngerana, enda ngataken maka, i bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, enda ncidahken ketuhanan Yesus, keilahian Yesus, ia, bahwa Yesus e Tuhan Juru Selamat, Yesus tuhu-tuhu Tuhan. Nah, jadi enda maka isingetken situhuna bas Injil Markus enda, ndai isingetkenna Yesus, tapi jenda isingetkenna e me Tuhan Yesus. Jadi, enda sekaligus menjadi gegeh ras jaminen maka kerina ajar-ajar ia enggo harus tetap ukurna guna ngaloken tugas si ibereken Tuhan Yesus Kristus. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, maka selaku kalak Kristen, kita harus tek kerna Tuhan Yesus nangkih ku surga. Dan enda rusur sibelasken bas pengakun kinitekenta setiap kebaktian, terutama wari Minggu. Aku tek man Tuhan Yesus Kristus, salah sada item i je, maka keke bas si mate nari, janah Ia enggo nangkih ku surga. Ia. Nah, jadi kita harus tek, ia. Enda me tanda kita erkiniteken, ia. Enda me tanda kita erkiniteken. Nina i bas ogenda i bas kitab Heber 11 ayat 1, i Heber 11 ayat 1 nina ikataken maka, erkiniteken ertina tek nandangi kai si iarapken kita, tek kerna si la idah. Jadi bage me kita erkiniteken enda. Tek nandangi si niarapken kita ras amin pe la siidah. Ia, la siidah. Maka pernah nge Tuhan Yesus jumpai sekalak ajar-ajar si mesera akapna tek, e me Tomas, "Adi la kin kari kuidah, la kin kudadap Yesus e si enggo keke, baik bekas paku, bekas lembing, la kutek," nina. Maka nina Yesus pernah man bana, "Ma perbahan idahndu nge Aku maka kam tek." Janah nina Yesus, "Malem tuhu-tuhu ate kalak si tek man bangKu amin pe la idahna." Jadi, enda salah sada hal penting man banta, maka erkiniteken enda amin pe la idah, ngasup kita erpengarapen man Tuhan Yesus Kristus. Dage turang ras senina, kenca Yesus nangkih ku surga, enggo ibereken Tuhan Yesus tugas man ajar-ajarNa, tugas man banta, lako mberitaken kerna Tuhan Yesus Kristus keselamaten e, maka berita e la banci ngadi, harus iberitaken. Janah i je pe Tuhan Yesus hadir arah kuasaNa, mereken tanda-tanda kuasa ras tanda-tanda mujijat. Enda ngataken man banta turang ras senina kekelengen Tuhan, berkat si enggo sialoken e la banci sinikmati untuk diri kita sendiri, tapi pe berkat e harus untuk dibagi-bagikan. Kita enggo ngaloken keselamaten erkiteken kita tek man Tuhan Yesus Kristus, kita pe harus turut menjadi saksi Tuhan, guna i bas selama penantian enda, guna menyambut kedatangan Tuhan kedua kali, kita menjadi saksi Tuhan. Enda hal yang penting i bas peringeten kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Turang ras senina, kai dage jadi perenungen man banta i bas peristiwa Tuhan Yesus nangkih ku surga i bas paksa si sendah enda? Si pertama, ia, maka Tuhan Yesus enggo nangkih ku surga, Ia menggenapi segala nubuat yang ada di dalam Alkitab, dan itu menyatakan bahwa peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus Kristus itu adalah fakta. Jadi iman kita bukan labo enda si hanya, ya, yang ada fakta lah. Iman kita itu fakta, iya. Jadi, labo kita beralusinasi, labo kita enda seperti mimpi, tapi kita adalah fakta bahwa, ya, Tuhan e enggo keke, enggo nangkih ku surga, janah kundul Ia i bas kemuhen Dibata, janah Ia mereken keselamaten man banta, kita pe atan pagi ras Tuhan. Ya. Janah adi kita jenda ngerana soal Tuhan Yesus enggo nangkih ku surga, enda pe menyataken man banta, maka surga itu ada, iya. Surga e benar-benar ada. Lang lit kak kalak bage nina, lit pagi lit, lang pagi lang nina, la tek gelarna. Surga itu benar-benar ada. Iya, benar-benar ada. Janah si penting makana adi sinen i bas kegeluhenta doni enda, i bas kita erkiniteken enda, tetap kita ngenanami kiniseran-kiniseran, tapi uga maka banci kita atan ku bas kinirajan surga. Dan satu-satunya jalan kita banci atan e me memiliki iman percaya. Lit kinitekenta si paguh. dengan percaya kepada Tuhan. Iya, jadi enda kita dalanna bengket ku bas Kinirajan Surga. Janah i bas perenungen pe man banta jenda membuktiken bahwa Yesus nina reh denga pagi. Ia nangkih, tapi reh denga Ia pagi. Ia, maka nca ipesikapna ingan, Ia pe denga pagi menjemput setiap orang-orang yang percaya. Jadi, kita pe pagi ialo-alo Tuhan Yesus. Iya, jadi membuktikan enda. Jadi kita harus enda membuktikan i bas kerehen Tuhan Yesus kedua kali kari man banta. Iya, membuktikanca. Jadi enda akap kami. Jadi enda ate kami sehken kami perenungen khusus membuktikan Yesus adalah Tuhan. Membuktikan Yesus adalah Tuhan, enda hal yang sangat penting. Sinen genduari peristiwa COVID-19 enda tetap denga berlangsung ras lenga sieteh enda ngasa ndigan. Ma enda salah satu suasana baru dalam kehidupan kita. Suasana baru. Suasana baru. Lit kang kalak ngatakenca, "Ye, melala nterem jelma la mbiar," nina. Tapi kuakap kita mbiar. Sangat takut kita dengan virus corona enda, COVID-19 enda. Jadi enda suasana baru. Dalam sebuah suasana baru, labo murah kita beradaptasi. Artina beradaptasi enda gua kita nyaman dalam suasana baru enda. Bukan pekerjaan yang murah. Tapi di sinilah kita membuktikan Yesus adalah Tuhan. Kita mampu beradaptasi, kita tetap hidup dalam firman Tuhan i bas suasana baru enda. Melala perayaan-perayaan gerejawinta mulai Jumat si Mbelin, Paskah, silewati tidak seperti biasanya, tapi kita melaksanakan hanya di jabu kita masing-masing, dalam keluarga masing-masing. Enda me dampak ku bas kegeluhenta. E maka firman Tuhan enda ngajari kita maka Ia enggo nangkih ku surga membuktikan bahwa Ia tuhu-tuhu Tuhan. Jadi mari sihadapi situasi COVID-19 enda dengan iman percaya kita, alu kiniteken bahwa Yesus tuhu-tuhu Tuhan. Enda akap kami penting bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga. Bahwa Ia e me Tuhan Yesus e Raja si erkuasa nandangi doni enda ras Kinirajan Surga. Enda kuakap iman kita, kita percaya bahwa badai pasti berlalu. Jadi enda suasana baru enda bas peristiwa kenangkihen Tuhan Yesus ku surga menumbuhkan iman percaya kita lebih lagi tentang kekuasaan Tuhan. Dialah Raja i doni ras i surga. Maka inilah harapan kita, badai pasti berlalu. Adi bage pengarapenta, mari dage sijadiken ia suasana baru enda, COVID-19 enda, uga kita beradaptasi nina ndai. La kueteh kita kerina perpulungen. Ia, mari erkiteken pandemi COVID-19 enda kita harus pakai masker. Bage. Pakai masker. Nina pemerintah, nina aturan kesehatan kita harus pakai masker. Nah, lang marenda adi sanga lenga pandemi COVID-19 enda kalak ermasker e, kita pe ngeninsa natap-natapsa gua la keteta. Tapi enda mewajibkan kita pakai masker. La kueteh gua pengalamenta. Kuakap kapil nge enda siakap, nina kin kalak Karo. Susah nge enda siakap. Lit nge kalak e pakena masker. Tapi lalap pasangna bas daguna enda. Labo bage pakai masker me kin, ban dengkel kapsa. Lalap bas daguna enda ngenca pasangna. Gua pakai masker kami ningen, ue nina, tapi bas daguna ngenca, labo pasangna bagi aturen e, ban kapil ndai, em suasana baru e. Suasana baru e. Lit ka pakai masker, dah ka bage, la ka hanya hidung e tutupna, seh ku matana pe enggo tertutup e. E ka suasana baru, lenga biasa bage. Jadi marilah kita membiasakan, ini juga bagian daripada kita melewati suasana baru i bas pandemi COVID-19 enda. Si peduaken, soal cuci tangan. Adi marenda ma kita hanya cuci tangan adi nandangi man, bage, nandangi man e cuci tangan, reh perburihen bage, reh perburihen. Bage kita cuci tangan. Enda untuk suasana baru enda kita beradaptasi nina. Adi lit kita ku darat rumah, memegang barang-barang, benda-benda yang di luar rumah, maka kita harus membiasakan cuci tangan. Bage. Ka lang marenda. Bage nina. Ih, erkai kin cuci tangan adi lenga bo sikap nakan pangan nina. Jadi, enggo enda sikap nakan pangan, makana reh percuci tangan jenari kita cuci tangan. Enda lang, lenga pe man kita cuci tangan rusur nina, dah kam em suasana baru. Jadi enda mari kita bersama-sama mengikutisa dengan, ya, mampulah kita, mampulah kita. Beradaptasilah kita, beradaptasi, beradaptasi. Lit sada binatang atau pe ciptaan Tuhan, e me nina gambo-gambo. Gambo-gambo. Enggo pe lawe surut kal, bahkan nandangi kerah pe lawe, gambo-gambo e tetap das. Tapi bicara uga pe naikna lau, banjir pe kel ia, gambo-gambo e tetap das. E kap kai ertina mampu gambo-gambo beradaptasi. Kuakap enda anak-anak tentah lanai bo tehna pe gambo-gambo enda. Bas lau ka ndai mikin. Kerabun-kerabun wari idah ia bergerak-bergerak, gambo-gambo e. Dia mampu beradaptasi. Anak-anak Tuhan yang mengakui ketuhanan Yesus, Tuhan Yesus Kristus, dia mampu beradaptasi. Ini yang kita harapkan. Mampu beradaptasi. Maka kita mampu melewati, ya, pandemi COVID-19 enda dengan baik. Dage turang ras senina, ya, i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga enda, nina man banta enggo memberikan kuasa memberitakan Injil, maka kerna Berita Si Mehuli e harus tetap siberitaken. Ndai singetken kami, berkat Tuhan yang kita terima, harus kita juga membagi-bagikan berkat Tuhan, e me keselamaten si enggo bereken Dibata man banta. Dage, turang ras senina, ndai pe enggo isingetken melalui momo bahwa minggu si reh enda kita akan mengikuti pekan doa, dan dimulai dari hari ini kita pekan doa untuk lebe bahan bas keluarga masing-masing. Ya, mari sipesikap ukurta, sipesikap dirinta, kita berdoa ertoto. Ya, kerna dirinta ras kalak si deban, ras kita tetap ertoto guna pandemi COVID-19 enda. Ola kita sitading-tading, gelah pandemi COVID-19 enda segera berakhir. Tidak kebetulan menurut aku kita sekalenda mempunyai doa khusus dalam pekan doa kita kerna tantangan kita pandemi COVID-19 enda. Mari perpulungen asa bancina meriah ukurta menyediakan waktu mengikuti kebaktin pekan doata, mulai minggu si reh, mulai sendah i bas perenungen keluarga masing-masing, dan mendoakan semuanya dalam doa syafaat kita. Enda me kata Dibata, mpegegehi kita i bas kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, mari ras kita ertoto. Bujur kataken kami man bandu, o Tuhan Dibata, enggo kami ngaloken katandu, uga kerna kenangkihen Tuhan Yesus ku surga, maka Tuhan Yesus nangkih ku surga, masu-masu kerina ajar-ajar, masu-masu kerina anak-anakndu, janah ia erpadan reh denga pagi pedua kaliken. Bage pe Tuhan, maka kami pe i bas kiniteken kami, kiniteken kami si paguh, maka banci kami Tuhan atan i bas ngaloken kinirajan surga. Janah i bas kami mengakui kinituhanen Yesus Kristus si jadi Juru Selamat, mampu kami beradaptasi dalam peristiwa pandemi COVID-19 enda, suasana baru yang labo bage mengenakken man kami, mampu kami beradaptasi. Kam masu-masu kami, bas gelar Anak Yesus Kristus kami ertoto. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, mari ras kita tedis, mari ras kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras, "Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, teluriken enggo keke i bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken ula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." Perpulungen banci kam kundul, seh paksana kita lako nehken persembahenta man Tuhan. I bas kita ersikap, palas kita nehken persembahen, nina, "O senina-seningku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin sehkenNa man banta, kupindo man bandu endesken laku-landu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sabap bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Iher kita ngendesken persembahenta man Tuhan, rende ka kita sipuji Tuhan. Turang ras senina bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh kita ku bas pertoton persembahen ras dua sapatta, mari ras kita ertoto, toto kita. Tuhan Dibata, i bas kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga, si lakoken kami secara live streaming i tengah-tengah gereja GBKP Perumnas Simalingkar enda. Enggo ka ipersada kami, ipepulung kami persembahen kami, Tuhan, baik kami bas gereja, bage pe tentuna i rumah kami si ngelakoken kebaktin kenangkihen Tuhan Yesus ku Surga. Pasu-pasuNdu, Tuhan, persembahen kami kerina, janah arah e pe kami mindo alu meteruk ukur, Tuhan tetap masu-masu kegeluhen kami, i bas lias ras kekelengen ate Tuhan, mereken pasu-pasuNdu si simpar man kami, maka Tuhan tetap mereken kecukupen, keriahen, kesehaten, kemalemen ate man kami bas kegeluhen kami. AlokenNdu Tuhan persembahen kami kerina anak-anakNdu, sabap kami mereken persembahen enda pe alu dem keriahen ukur ras dem pengataken bujur man Tuhan Dibata. Bapa kami si i Surga, inget kami, uga kami ngerayaken kenangkihen Tuhan Yesus Kristus ku Surga i bas tahun-tahun yang lalu. Kami jemaat Tuhan GBKP Perumnas Simalingkar, pulung kami rusur i bas ingan I ja itetapken kami, banci kami i je melakuken jamuan kasih makan bersama. Banci kami ngelakoken kebaktian KKI, kebangunan iman. Tapi paksa enda sekali enda, Tuhan, erkite-kiteken pandemi COVID-19 enda, kerina e la banci ilakoken kami. Bapa kami si ni Surga, enda sada suasana baru si nihadapi kami. PengasupNdu kami kerina anak-anakNdu, Tuhan, lako erpengendes man baNdu. Lako kami tetap mengandalken kuasa Tuhan. Bapa, i bas kari berngi mulai, kami kerina enggo ngelakoken jemaat GBKP pra pekan doa selama 3 wari. Pasu-pasuNdu kerina anak-anak Tuhan, lako ertoto nandangi kegeluhen kami pribadi, keluarga, ras teman kami kerina, bage pe pandemi COVID-19 enda. Bage pe Tuhan, mulai wari Minggu, sada minggu ka ilakoken kami pekan doa enda i rumah kami masing-masing. Enda pe Tuhan, Kam masu-masusa, Bapa. Maka erpengarapen kami teridah kuasa Tuhan. Bagi isaksiken bas Pustaka Si Badia i bas bahan khotbah kami. Tuhan Dibata erkuasa i bas pemberitaan Kata Tuhan. Jenda pe cidahkenNdu kuasaNdu, Tuhan, maka pandemi COVID-19 enda akan berlalu bas kami nari. Ianggap kami pandemi COVID-19 enda sebuah badai yang melanda dunia enda, yang melanda kehidupan bangsa kami Indonesia enda, yang melanda kehidupan kami kerina keluarga, anak-anak Tuhan. Badai e pasti berlalu erkiteken kuasa Tuhan man kami. Bapa kami si ni Surga, kerina endesen kami man Tuhan. Ertoto kami man baNdu, Bapa, nandangi kerina si muat bagin guna kami banci pedas pulah i bas pandemi COVID-19 enda. Pemerintahan kami tetap totoken kami, Tuhan. Ia pe banci, Bapa, melayani masyarakat, berupaya mengatasi masalah-masalah enda. Enda kerina pasu-pasuNdu, mulai presiden ras wakil presiden terus ku teruh ras kerina aparatna. Bage pe gereja Tuhan, bage pe gereja GBKP ngasup melayani, bage pe kami GBKP Perumnas Simalingkar ngasup tetap bersatu hati nehken pelayanen enda, Bapa. Bujur ning kami, Bapa kami si ni Surga, alemi Kam kerina salah dosa kami. Kerina kami si enggo muat bagin, baik bebere runggun, petugas-petugas i bas ibadah enda, organis, song leader, bage pe kerina tim IT, bage pe kerina si ertugas kami, pasu-pasu Tuhan. Bujur ning kami bas wari enda pe Kam tetap nemani kami ras engkawali kami. Endam Tuhan, pertoton kami ras kami ngendesken persembahen enda man baNdu bas gelar Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, seh kita ku bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, Tuhan Yesus enggo ndahiken dahinNa alu mehuli i doni enda, janah genduari enggo isikapkenNa ingan si mehuli man banta. La aru ateku, lanai aku mbiar, geluhku enggo ijamini Tuhan. Tuhan enggo nehken padanNa maka Ia tetap nemani kam seh kedungen jaman. Kupuji dingen kupebediaken me Kam, Tuhan. Kuendesken diringku, ngikutken dalan si enggo ibenakenNdu arah lebengku. I jenda aku, suruhlah aku. Tuhan si masu-masu kalak si nggit ngelakoken perentahNa, mari dage sipuji Tuhan arah ende-endenta. Mari Mari ras kita ertoto bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban. Tapi olangilah kami dung si la nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Kam idilo maba berita keselamaten ku kerina bangsa manusia. Bahanlah ia kerina jadi ajar-ajar Dibata, nggeluh ngikutken kerina si ipedahkenNa man bandu. Alokenlah pasu-pasu idur Tuhan Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. I bas enggo dungna kebaktinta, mari ras kita ertoto. Tetap kami ngataken bujur man baNdu, Tuhan. I ja kebaktin memperingeti kenangkihen Yesus ku Surga enggo dung. Janah Bapa, kataNdu enggo ialoken kami arah kemahenNdu pandita kami. Pasu-pasuNdu kata si enggo aloken kami, Tuhan. Jenari erbuah, reh ngasupna kami ndalani wari-wari kami, guna ngingetken kami i bas ingan si enggo sikapkenNdu pagi ingan kami ka i Surga. Bapa, kemahenNdu pandita kami, ras pertua kami, si mimpin kebaktin enda, Tuhan. Kam tetap si mbereken kesehaten man bana, kiniteken si paguh. Jenari Bapa, kerna keluarga, nora ras anak-anak pe, endesken kami kerina ku bas tanNdu. Kerina kami muat bagin i bas ibadah enda, Tuhan. Apai pe kami la erndobahen, Kam dage tetap si masu-masu kami, mbereken kesehaten man kami, jenari Tuhan gelah tetap kami banci melayani guna kiniulin i bas gerejaNdu. Bapa, sentisik nari pe sirang mulih kami bas rumahNdu si badia enda nari, janah Kam si naruhkenca kami ku rumah kami, sekalak-sekalak, janah bage pe Tuhan, kerina perpulungenNdu, aminna i rumah gia, ntah i ja gia ia ringan, Tuhan, Kam tetap si ngkawalisa. Kerna aktivitas kami bas wari si sendah pe, Tuhan, Kam tetap si nemani kami, janah persingeti kal kami rusur, Bapa, i bas anjuren pemerintah kami, gelah banci kami njagai diri kami, jaga jarak, jenari Bapa banci ka kami rusur guna jaga kebersihen kami, janah la lupa ka pe kami tetap ertoto. Endam toto sembah kami, Bapa. AlemiNdu kal kami bas kinilatunggungen kami, segelah pasu-pasuNdu pe tetap maler man kami. I bas Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Salom man banta kerina, janah selamat wari kenangkihen Yesus Kristus nangkih ku Surga. Bujur.